Philippine Variety Television Show! Ano? Matanglawin. Parang sila... Alam mo! Ang ano? Alam mo kung! Mali? Tanghaling taka. Alam na lang. Tanghaling kape! Eddie! Tibaklog! Tibaklog! Tiktak-torok! Tak-tak! Alimutan mo! Titalong! Kalit ka lang. Sabi kaya SOP. Yun. Ano yung SOP? Cellphone! LOL. LOL ka din. Happy talk. Uy, kuya po. Hey, broadcast mo pa! Family Feud. Mali. Happy! Ending. Happy together. Ay, malakas. Happy! Tibaklog! Happy tulog. Happy hour! Mali. Happy time! Ang inang Ang dami nun sa mga. Oh, okay na. Wawawin. Mali. Wag. Wawawi. Li. Party. Party. Uy, 80s. Hindi mo na alam yung mali. Last dance. Hindi mo nga alam yan. Hindi ka pa buhay. Lunch day! Siyempre. Alam na ni Kuya Musi. This is your show. This is James. Showtime. Oh. Yeah. SOP! Mali. All-Star! Mali. All-Star! Tama na. Oh, Sunday All-Star! Wheel of Fortune. May bola daw. Pilipinas Star. Bakit ganito pala yung pausay? Pilipinas, game ka na ba? Mali. Pilipinas Got Talent! Uy, alam na alam. May pambato ta. Hindi tayo sa kanya. Deal or no deal? Next. Ano ba? Oh. Ano sagot ni Bro? Bulaga. Oras ng Himala. Alas 12 sa 13. Yun. Tagi na oras ng yun. Nakakainan din Kuya Box, oh. Sa linggo na po sila. 1945. Ayoko. Holo! Shit. Bumalik ka. Sunday, GMA, All Out Sunday! All Out Sunday! MTV, Magandang Tanghali Bayan. Oh, alam na alam. Siyempre, ang siri... LOL! Ayun. Laugh out loud. Kain na. Kumain na. Laughing out loud. Laming o lagi. Lunch out loud. Lunch. Oh, diba? Lunch. Laming o lagi. Sinabi na nga eh. Sunday Pinasaya. Sunday, pinalubog ka. Starstruck. Super Show. GMA. Asap? Uy, ang galing. Ang galing ni... Wawawi. Mali. Wawawi. Wawawa to si. Happy together. Happy laugh. Ano ba? Alin? Happy Yours. Happy yarn. Happy Yo-Yo. Happy Yun. Happy Yarn. Happy EPA. Happy... ASAP version 2. Channel yan? Party Pilipinas. Yun! Nakuha!